Meuteuna ikeue tanyoe. Boh ka pajoh ju bèk jipeugah-peugah hana peue jipeugah puasa, hana soe peugah pajoh bèk bateue puasa kau. Nyoe meunan teuma haba teuma. Bapak nyang keujeuet makan lom goreng, jikoi bangai ka inoe teungku. Bapak nyang baroesa ipeuleueh ureueng sampai Jakarta, masalah surah Al-Maidah. Surah Al-Maidah geupeutrön lé Allah ayat 51. Peumimpin geuyue piléh lé Allah ureueng Islam. Di Jakarta imeuleueh Islam baroesa besar-besaran gara-gara si Ahok ngon Anies Baswedan. Teungku si Ahok hana jipiléh karena ureueng kafé. Si Anies geuyue piléh lé Tuhan ureueng Islam. Teungku surat geupeutrön lé Allah Al-Quran surat Al-Maidah ayat 51, Allah geuyue piléh peumimpin ureueng Islam, beutôi hana salah. Tapi surat Quran itreun mempunyai asbabun nuzul, punya sebab. Peue sebab turunnya Quran. Jadi nyoe ayat nyoe kon untuk Indonesia teungku. Untuk nanggroe Islam. Indonesia nyoe kon nanggroe Islam. Kiban tapiléh ureueng Islam. Contoh lôn peugah, lôn meunikah ngon aneuk Kristen. Lôn peutamong Islam, lôn meunikah secara hukum. Tinggai rumoh jih. Ikheun lé tuan lôn nyoe pat rumoh ikah saboh kama. Duek pajoh bu, takheun keudroe, makheun keudroe, éh keudroe, mon beupui dalam bèk sapat ngon kamoe. Kamoe kafé, kheun tuan lôn. Uroe Minggu awaknyan itakheun bui. Lôn beudôh lôn, lôn teubiet, "Pak, saya ulama besar di Aceh. Tidak boleh makan babi, Pak. Babi itu hukumnya haram, Pak. Laknatillah orang makan babi. Buang saja babi itu, Pak." Lôn kheun bak tuan lôn. Peue ikheun teungku lé tuan lôn meunyoe nyan lôn peugah? Nyang pat rot kaya lé ma teuka rumoh kah nyoe. Ka ka numpang inoe. Nyoe Indonesia nyoe kon nanggroe Islam. Nyoe peutreun, uroe nyoe peutreun Saifan Nur bak bupati, peuduek Abu Tumin keu bupati. Jeuet geureulôh Pancasila geupeudong hukum Islam itu teungku. Meuntara jeumaah teungku baru tak. Jadi bèk pakai ngon Islam teungku bèk salah. Watèe politik berjalan teungku batéh ngon peugah baron, Quran keu lagu, firman keu lagèe, ayat ngon mita bu, hadis ngon teuwéh. Akhé masa makin taka ceramah mai, tancuri meukitab hadis ngon ayat alat keu makai. Jadi nyoe lôn buka bèk masalah Aceh bèk meupaké teungku sabab lôn na lôn baca saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani ulama kutub, meunyoe malam Jumat tabaca surah Rabi'ah, pih takirém hadiah kan teugantung ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Al-Fatihah. Meunyoe taamat ayat 7 ayat 15 ayat 5, pih takirém hadiah kan teugantung. Nyoe lillahi ta'ala buleuen puasa, kon rekayasa, kon dusta. Demi Allah, lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, nanggroe meutuwah nyoe, nyoe nanggroe Aceh. Thôn 1440 Hijriah, nyoe 1439, bermakna sithôn teuk. Atau 2020 Masehi, bermakna 2 thôn teuk. Nanggroe meutuwah nyoe teungku, nyoe nanggroe Aceh nyoe, rhot dalam keukuasaan ulama. Lheueh imat nanggroe Aceh lé Belanda, imat lé Jepang, imat lé Jawa, nyoe nanggroe Aceh imat lé Aceh. Geupeugah bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, meunyoe kon 1440 Hijriah, 2020 Masehi, rhot bak jaroe ulama. Ibireuen malam baroe geuteuntang lé ureueng. Hana mungken geupeugah. Nanggroe baroesa bak imat lé Irwandi, bak ilantik, pane mungken nanggroe rhot ulama. Meunyoe mungken ngon sifeuet Allah. Mungken rhot, mungken han. Tapi nyang lôn peugah lé lôn kon sifeuet mungken, peue cit kronologis jalan bagaimana jatuh pada tangan ulama. Maka nyoe pat dipeugét Aceh lam bahaya, nyoe lôn buka bacut karena meunoe setelah iteken perdamaian Helsinki RI ngon GAM damé, sikureueng droe ulama tasawuf berpendapat di Aceh. Ulama lhèe droe di Aceh, ulama fiqah geukheun ulama syariat, ulama tauhid geukheun ulama hakikat, ulama tasawuf keu ulama makrifat. Sikureueng droe ulama tasawuf berpendapat di Aceh lé RI ngon GAM damé kheun ulama tasawuf, situasi kondisi politik di Aceh mantong sijuek-sijuek seuuem geupeugah teungku. Nyan meunyoe tatanyong bak ureueng Aceh, bak mandum ureueng Aceh nyoe prang lam ukeue dua ratus. Aceh hana lé prang hari bèk lé neumeulupo. Salah saboh butir kesepakatan Helsinki ubena beudé bak ureueng GAM ko. Jinoe GAM hanjeuet mat beudé, kiban cara keuneuk muprang. Bak GAM hana lé beudé. Tentara, polisi, Brimob, Kopassus. Itamong peudada teupunyueng jak gulang-gulang beudé jak bansaboh nyan. Nyoe hanjeuet timak gob lé keu lagèe barokon. Awaknyan bak beudé uroe nyoe, keu ureueng Aceh jak Medan that rincong. Kon tutoe ureueng, bèk guruk taloe keuieng kamoe. Teuma meunyoe di GAM hanjeuet mat lé beudé, di tentara hana beudé hanjeuet timak gob lé. Jalan toh lom prang Aceh, ci neupeugah. Seandainya di Aceh mantong jeuet timak ureueng, baroesa iculek Intel Kodim nyang pat dua droe Lhok Seuhae ipoh maté lé keulompok beuseunjata. Intel Kodim iculek ipoh maté. Ibeudôh tentara polisi Brimob Kopassus 2 buleuen peunoh operasi siang malam daerah Simirah Alue Bapeuet. Seandainya mantong jeuet timak ureueng, lôn jamin maté ureueng meudua boh gampông. 2 buleuen operasi meukeunong aneuk beudé aneuk beureutoh. Beureutoh Aceh hana lé prang hari teungku. Teuma nyang ya ulama, peue cit nyang ya ulama, 350 thôn Indonesia dijajah lé Belanda, Aceh hai jajah, 32 thôn meusén prang Jakarta ikirém u Aceh, Aceh hana taklok. Nyang ya ulama kheun Jakarta ureueng Aceh, neuturi teungku ureueng Aceh teuh, calon gubernur baroesa mandum ureueng Aceh. Zaini Abdullah dari GAM calon gubernur, Karya Saman dari GAM calon gubernur, Irwandi Yusuf dari GAM calon gubernur, Muzakir Manaf dari GAM calon gubernur. Lam perjuangan rata rumoh ya peugah. Nyang geutanyoe bèk meugasée bak garéh perjuangan. Nyang ka geupap leumo hana tukoh maséng-maséng baroesa Teungku. Di Amerika ubé raya nanggroe dua droe calon presiden. Bill Clinton ngon Donald Trump, nanggroe kaya, nanggroe raya lom. Di Aceh Teungku ubé noe nanggroe lapan droe calon pejabat. Meunyoe ka rencana keuneuk ceumeucue, peubuet ramé-ramé u dalam. Nyang keudua maka dikheun Jakarta ureueng Aceh, nyang teuh ureueng Aceh. Nyoe Teungku ngon lôn ureueng Aceh. Kheun Jakarta ureueng Aceh lagèe keubeue peugah. Alhamdulillah. Hana peugah lagèe bui. Meunyoe peugah lagèe bui, bah sama gob untuk péng tengok Teungku lagèe keubeue peugah tengok. Keubeue hana pernah jiteupeue droe teuga. Meunyoe jiteupeue droe teuga keubeue, hai teun tabah u blang. Geutanyoe tateupeue teuga keubeue maka taboh taloe idong bak idong keubeue. Jakarta jiteupeue that ureueng Aceh teuga. Saudara lôn di Aceh sampai ngon singoh beungoh hana geuteupeue droe geuh teuga. Seukeunar yo jatoh Teungku uroe nyoe, ipeulheueh ulama ngon ulama, rakyat ngon rakyat, GAM ngon GAM jipeupake Teungku. Na patéh lôn peugah, nyoe pat politik bèk salah. Ladôm geupeugah ureueng, bèk neupeugah politik, teungku politik. Politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Mesin pembunuh ikirém lé Soeharto u Aceh Kopassus. Hana Kopassus, hana beumusoh ngon GAM. Watèe Zaini Abdullah jeuet keu gubernur ngon Muzakir Manaf, limong droe jenderal dari Jakarta u Aceh jak kampanye. Salah sidroe jenderal limong droe nyan itamong sidroe lam Mayjen Kopassus, Mayor Jenderal Kopassus Sunarko. Saboh peuntas kampanye ngon lôn bak lapangan Teungku Imam Aceh Barat. Saboh peuntas kampanye ngon lôn bak lapangan Aceh Barat. Meunan kacok keusimpulan politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Mualem baroesa ngon soe geuh gubernur, Wakil Mualem soe baroesa? Khalid. Khalid mak jih ureueng gampông lôn Cut Asma. Ayah jih ngon lôn Ambo Sop almarhum nyoe lagèe nyoe. Khalid geuh rot peurahô Gerindra. Gerindra atra Prabowo. Prabowo meulintèe Soeharto. Jabatan Komandan Kopassus. Buet perpanjangan teuma Soeharto, tuboh ureueng Aceh masa konflik. Uroe nyoe meuganténg barô ngon PA. Politik lom peureulèe peugah nyoe. Kon politik nyang ulôn peugah. Droe ngon lôn bèk ipeupake syedara gara-gara politik. Ye haba ulama dua thôn teuk nanggroe rot bak ulama. Nyoe nyang peureulèe lôn keuneuk peugah bacut. Baik nyoe ulama ngon ulama ipeugah, nyang baroesa lôn meukat mata nyoe, kamoe ureueng nyang peugah bak lôn. Kamoe nyang kamoe deungoe droe peugah haba. Tapi kamoe Muhammadiyah. Kiban meunurot droe Muhammadiyah di lôn. Ah, nyan bohong, deungoe-deungoe kau peugah keunan Muhammad, Muhammadiyah, peutuju Muhammadiyah, ureueng keureuja peutuju Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah, ureueng ikot Nabi, ikot Nabi, Ahlussunnah, keureuja Nabi, ureueng Muhammadiyah, mai lé mai. Hai lé mai, saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban, hai lé mai. Nyoe saban beukai mubakir, mubakir bah, hai lé mai, lé mai lôn. Bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula, nyoe kah ka jeuet keu menteri hewan, lôn mantong meukat ubat. Meurumpok engkah, "Assalamualaikum menteri hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn kah ka jeuet keu menteri hewan. Meurumpok teupeu singoh, "Assalamualaikum menteri asèe." Nyang kabi péng bukan tipak lôn. Nyang putroe meunyoe peugah, ha, keu menteri hewan hana beungèh, keu menteri asèe beungèh. Asèe nyan kan hewan, keu hewan nyan rasa asèe u dalam lôn. Nyang keujeuet tadi kupi na gampông saboh. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di awak Arab peugah lam, di Portugis peugah noh. Kai meuleuh dua. Keu ulama nyang na ileumèe, keu bukan pakai sampai-sampai Islam. Ka beuna na bu jih peugah lam, ilôn peugah noh. Bandua keujeuet pakai. Lam bahasa Arab tidak, noh bahasa Portugis tidak. Boh juga nyan. Lam noh gampông tidak-tidak. Ka hana pakai lé tangan aku. Jadi lôn tuan lôn nyang ilèe saat nyoe lôn buka jinoe Teungku Mahmud. Lôn keuneuk buka masalah Syekh Abdul Qadir peugah Aceh rot bak ulama dua thôn teuk. Nyang daripada lôn peugah haba laén, Teungku, lôn meukat ubat trép ka. Hai 43 thôn ka lôn meukat, lam turi, turi, hana turi, hana turi, Teungku, hana laén. Lôn masa Soeharto 41 idroe lôn, lé polisi, lé SKI, lé Koramil. Bak lôn peugah-peugah keu Aceh, keu agama. Peujeuet lé lanteue Teungku bak lôn buet nyoe, lhèe goe neutimbak. Man bak lôn 41 idroe, lhèe goe neutimbak, hana maté lôn kadang. Meunyoe maté, hana peukia, wahai, jadi jaga, meunyoe ka derajat maté, maté, sabab peujuang udép, maté, hana payah peujuang, ka derajat maté keudroe. Meunyoe teuka tajak-jak iboh kali lagèe barokan, ha, nyan dikira ka lotre, bèk beungèh Teungku. Hai na ureueng iprogram mata, dua pin ibadah, dan dua keunong paléh, lapan tu hana ka keuneuk lotre, kecuali keunong tupé-tupé beukeu moto Teungku. Nyang dikira ka maté Soeharto, han maté, nyang kalau maté Soeharto. Kalau ka maté Soeharto, tujoh droe dokto jeulaih Soeharto. Ahli jantung, ahli nampak jago sigoe, ahli paru-paru, jaga paru-paru. Nyang cukup ceulaka, dokto ahli kelamin, jaga boh Soeharto, bèk dia teuka. Hai lôn jadi pilu, bèk nam jak keudéh. Dia tu aja maté, kuat pada dokto, kita memang Soeharto, dosa lé dah maté. Nyoe tapike ka maté, Soekarno han maté, Soekarno nyoe gohlom maté, nan mantong oh sini banyak. Nan Soekarno nyoe gohlom maté, nan mantong Pangti ABRI, Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, Mendagri, MPR, Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Nyang ka lhèe goe teuma bu habéh nan keu ureueng asai nyoe. Jadi aja maté keudroe. Lôn hana maté ureueng, kadang maté seupôt nyoe pada tengok lôn. Lôn peugah haba nyoe keu droeneuh ngon keu lôn nyoe kon keu pribadi lôn. Lôn hawa Aceh bèk pake, sabab Aceh hana lé dong peumeurintah meunurot lôn. Meunurot lôn Aceh hana lé peumeurintah, hana peupike. Dan bendera Aceh tak uroe nyoe geulai teken cok keumulok. Keu cok keumulok meunyoe geulai balek bendera Aceh hana teken ilée peugah. Peugah lé uroe nyoe balek bacut jeuet putéh teken. Nyan ka cara Jakarta. Di balek bacut jeuet nyang putéh teken. Di garong peugah surat. Kemudian hormat Bapak Bu Ibu Bupati tapeugah. Tajok bak satpam jeuet bupati. Deungoe tapeugah laén. Kemudian hormat Bapak Bui Pati tapeugah. Nyan sifat lé satpam. Geupeu-geupeu lôn, geupeugah-peugah bui, peugah-peugah bu, mambui ngon bu, keumeulok sagai beda. Tabeuet jeuet keu bu, tabeuet jeuet keu bui. Di balek bendera Aceh bacut hana peue nyang putéh teken. Kan cara Jakarta teungku, toh kuno dalam tabak, dikuak dicok até, dibunoe sisi tabak, ditulak han leumari teungku. Baleureueng teuma hana deudang peumeurintah, hasil alam hai bagi di Jakarta. Ka uroe nyan kali bagi hana haba keunoe teungku. Sikureueng boh pabrik raksasa di Aceh bagi dua di Jakarta. Icok keu Jakarta limong boh, gas alam, pupuk ASEAN, pupuk Pesona Muda, pabrik kertas KKA, semen hana ban Aceh. Nyan woe Jakarta. Ibi keu Aceh peuet boh pabrik nyang rayeuk. Nyang peurtama pabrik keuneuk beulangong jalan jak u Garot Teungku Dara Keulibeue. Nyan woe keu Aceh, nyan teungku lakée meulewat Sigli. Nyang keudua pabrik sira, pabrik sira teungku barô matang daerah Tanoh Anoe teungku. Nyang meunyoe jeuet hana produksi tabeuet. Nyang keulhèe pabrik bata, pabrik bata barô kai PT Keuleuku nyoe kai pinah u Cot Ijo teungku. Saboh teuk pabrik nyang paleng rayeuk ibi di Jakarta keu Aceh, di Aceh Timu itu pabrik arang. Jadi limong kawan nyan pun di Jakarta Aceh kali bagi hasil tu. Nyang teubuka baju peungeutakan bak teungku nyang keujeuet maka meudoa bak Allah, teungku bèk meudoa bèk paké-paké sabe Aceh beuh keuneuk buka nyoe saat mari. Enteuk masalah neusayang keu lôn, meunyoe na sayang keu lôn, watèe lôn peugah haba, geulantoe lôn lakèe bantu saboh geulah teubiet neubuka puasa beubasa reukung, meunyoe na sayang neuh, oh habéh haba enteuk, ubat nyang lôn ba nyoe lôn peubloe, meunyoe na péng, na mudah rezeki teungku, neubloe saboh kotak ubat lôn tuan, neupajoh jeuet keu ubat meunyoe na péng, meunyoe hana péng, beukareuna Allah, beukareuna Allah. Beukareuna Allah, ubat lôn lôn bi free, hana payah neubloe. Nyan, meunyoe hana péng. Hantom taeu ureueng Meukah ubat bi free, hantom neueu barokon eu teupeue nyoe. Ma hana rugoe neubi free, seucara dagang rugoe, seucara agama hana rugoe. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Beureubat baik saboh geubalah 10 lé Allah. Neuteuku tangkap, teuku tukan beukalon bi free. Irwandi jeuet keu gubernur 2009 jipeugah bak koran. Ureueng Aceh 200 jameun ubah hana piah pinéng, jak mantong Banda Aceh rumoh sakét sabalé pinéng. Kheun Irwandi bak koran. Nyoe babah nyoe teungku, tukang keusu teungku. Aceh nyoe keu rumoh sakét peureulèe beugöt. Peue cit nyang balong? Nyang peureulèe beugöt di Aceh nyoe nyang di dalam rumoh sakét bina bilé binatang, beumanusia bandum. Na cara peugöt that. Keamanan. Watèe Isra Mi'raj Nabi meukat sie ngon sie lagèe nyoe. Geutanyong lé Nabi bak malaikat, pakon sie ngon sie meukat. Umat gata akhé jameun kaya sibagai gasien sibagai gasien. Nyang Nabi peugah ka trok. Sakét aneuk malam di dokto han itém jak. Moto ibi lé peumeurintah, bèe mirah iboh keu likot, digaji upèe 24 jeuem. Itulé bak bintéh moto, Pukaima keulileng. Puskesmas, puskesmas keulileng itulé. Nyan moto nyan kan jak bak inong bak khauri, jak bak ureueng sakét, pakon jak droe di hari. Barô jak bak jeuet ka polsek, koramil, camat barô itém jak. Saifan Nur sampai-sampai pangkat. Jadi saja di ureueng sakét. Abu An ada jarah, kalau macam ni jadi 2 jeuet kian nabi aku jauh mau lewat. Dia tak lagi mon, tak ke manajemen, tak ulung, tak boleh ke mana dua ni. Tengah malam kita mana ke raja, dia bakal tahu karena ada yang kasih, dia kasih. Nyang keujeuet Jepang jipeugah boh 50, iboh 50. Bahwa 10 mor lapan, bicara mungkin haji puluh reuloh drat, beuna lôn teungku. Kheun bansa Aceh bak geutanyoe. Bèk beungèh keu kawan. Kheun bansa Aceh bak geutanyoe, bansa Aceh, saban-saban mandum bansa Aceh. Saban-saban tanyoe bansa Aceh, saban-saban bansa Aceh. Ilôn uroe nyoe Innova lhèe boh, double kabin peuet boh, jalan minyeuk dua boh, simpati putar 30 boh, sawét 2000 hektar, inong peuet boh, toko 100 boh, rumoh lapan boh, bèk munafék, na saban lom teungku. Kaya teutap sabe kaya, gasien sabe gasien, malém sabe malém. Demi Allah, buleuen puasa. Ubat lôn lôn bi free meunyoe hana péng ngon neugoe. Guna eunteuk lôn peugah lôn sambông haba, sabab guna ubat, kon untuk rakyat panyang, kon untuk lôn peucubai. Syedara lôn meu'ah teungku, neujeuet jameun lôn saboh sendok watèe berbuka puasa, 'oh noe hajeuem watèe buka puasa singoh, meugreb singoh neutôh iék lam glah. Meunyoe han jipo batèe kareueng lam brok nam teungku, lôn dua boh yah lôn. Neujeuet jameun lôn watèe buka puasa saboh sendok, buka puasa singoh 24 jeuem tempo, meunyoe han jipo batèe kareueng lam brok nam teungku, lôn dua boh yah lôn. Meunyoe hana péng lôn bi free neupuwoe jeuet keu seudeukah. Nyoe ban neukalon ubat tuntong bukan aneuk. Luwa kemah nyang bèk neubi ubat nyoe ureueng mumè lôn takot gugur na rancong buloh di dalam. Meu'ah lôn peugah aneuk muda nyak kah nyang muda-muda nyoe buleuen puasa. Teungku, artis Jakarta meunyoe taeu ureueng lagak, sang ék-ék nyang hana keuhém lagak ata ureueng. Ié ka reukueng di Tapi buleuen puasa nyoe khem lama. Artis tari di Jakarta, buleuen puasa khem lama. Cok jamu lông Teungku meutuwah saboh kotak peuduek ateueh meja makan. Abéh sawo keuneuk imsak, cok saboh sendok gawa ngon tamameh jieb. Nafah buleuen puasa hana bée Allah bri. Batuk gadôh, ié kreueh su takue, adoe lôn hana péng lakée brek. Pakon batuk, meu'ah lôn tuan peugah bak Teungku. Rukok Samsu lôn tuan dua boh bungkôh siuroe simalam. Lôn lakée meu'ah ureuëng syiek, lôn bi peungeurtian. Meunyoe kon puasa lhée, meunyoe puasa dua. 10 goe mangat tabah inong ngon tabah rukok. Inong kri peugah haba tajok bak ma. Rukok hai tabah. Teulat mughrib watée puasa gara-gara rukok. Teulat pukon sawo lé inong keunong deuet am teumeu meurukok. Mabah santai lakée mabah Teungku. Meunyoe kon puasa 5 minit hai teuduek lam WC. Meunyoe buleuen puasa, peureuti tan puasa lam WC pih rukok. Teuma meunyoe lhée bak Samsu lam WC, kon sijeuem teungoh tacôm bék nyan Teungku. Hai tabah rukok. Poh 12 malam murah leupie teuka. Ku kubu. Ku kubu. Ku kubu. Ku kubu. Kueh kubu, kueh kubu. Nyoe neujieb saboh sendok, lôn bi ubat saboh kotak neupuwoe. Singoh beungoh Teungku watée sawo neujieb, watée abéh sawo keuneuk imsak. Meunyoe na bée lapah buleuen puasa, rudah ibabah lam babah lôn. Teungku lôn lakée meu'ah, meunyoe lampôh hana cerita, meu'ah Teungku kan? Muda Teungku, muda lôn. Muda Teungku, beuet-beuet aneuk miet nyoe. Hana ureuëng keunong lambông di peudada. Peue hana pruet droeneuh jameun jeuet keu hana lambông? Kan hana lambông jameun ureuëng Teungku? Peue hana pruet ureuëng jameun Teungku lôn lakée meu'ah nyoe jinoe trok bak aneuk manyang meuglang ka abéh meulambông pakon. Jameun kueh mon hana munyéng. Ie mon tanoh cit bapeuen dan tiek lam mon, ie sai bapeuen, iplueng canggut curong ie jieb, ie mon tanoh tajieb. Bék beungéh jinoe Teungku, ie pèt, ie siulang, ie aqua. Nyan ie nyan mengandung kaforit. Kaforit bak ilée pruet manusia, syedara lôn. Meu'ah lôn peugah, nyan seumén pruet keunong kaforit. Teungku, beudemi Allah lôn bi pré ubak lôn hana payah bloe meunyoe hana péng. Meunyoe droeneuh keunong lambông, meu'ah lôn peugah, nyoe pruet luka akibat lambông. Meu'ah iteubiet angén Teungku. 24 jeuem ie kaforit dit nik usus lipéh, usus luka, buka puasa cirét, keunong lambông mak-mak angén. Meu'ah lôn peugah, tulông jieb jamu lôn. Nyoe nyang bék neubi sagai ureuëng mumé lôn takot gugur, na racôn buluh. Tapi meunyoe lheueh madeueng inong Teungku 20 boh neubi seureutôh malam. Nyoe meunoe rapat anggota vagina lagée aneuk gadis. Meunyoe sayang bi keu ureuëng inong 20 boh, mana sayang bék. Sabab inan dua aneuk gob, lé gohlom tameukawen mandum tari-tari. Tu batée bana dua boh aneuk, igoe labah ka dua oi teungoh. Batée kutang ka puta taloe ka jeuet keudah panyang teungoh. Rok-rok wai blang taba kudée, ka keunong ie blang, ka greuh ka jeuet keu teureukab aneuk iték. Oh, ta-eu punggong meuralikot paih ngon toe tinggai. Keujak u Bireuen meurumpok ngon Jawa meukat jamu, tusai lidah, lidah meuruwa u luwa. Padahai inong droe pih hana kureueng tadi, rawatan han teublé Teungku. Sithon dua goe tawoe blang, bék ilée inong keubeue luka kok Teungku. Lôn lakée meu'ah nyoe ka malông Teungku ban. Meunyoe hana beutôi Teungku meutuwah bék neuböh gamba. Bila batée kareueng hai teubiet lam pruet nam Teungku, mah deungon lambông han puléh, batuk neuhan gadôh, nafah mantong mubée, pruet mantong sakét, teunaga mantong leumoh, gama lôn neupeuleumah, nyoe gama droe Teungku nyoe. Padum boh yah neupat lahé neuyue bak jok sapat ngon phon bui, gata bra meulanya kée meugeuntot hana jibit nyan gama lôn Teungku. Nyan jamu di dalam. Ata lôn peugét ngon jaroe droe. Nyoe 10 goe pajoh. 10 goe neupajoh ubat Teungku kareuna Allah. Puléh peunyakét lambông nyang ka brat, dada nyang ka seungko. Nyoe nyang peunteng that ngon iék meuran. Teunaga beutambah. Padum neupeuduek saboh kotak. Uroe jih kan Teungku meutuwah. Sibuleuen neupajoh ubat peunyakét meudeurita 3 thon. Lôn peubloe 20 ribée, 6 ribée lôn cok laba, lhée boh kotak. Jinoe beudemi Tuhan saboh kotak 20 ribée, dua boh kotak 40 ribée. Sibuleuen pajoh ubat jinoe lôn peubloe ubat 50 ribée. Pakon ka meuhai ka galak kon Teungku. Barokon boh keudawong 30 sikilo, jinoe 120. Barokon boh cukôp 40 sikilo, jinoe 160. Barokon boh keumukôh 60 sikilo, jinoe 350. Barokon kaca-kaca 40 sikilo, jinoe 120. Ubé na barang iék bandum, nyang hana iék ipeugah Jokowi buleuen 12 u meuseu ujeuen keuluwa bak baju thon ureueng ipeugah. Apa peugah jadi barang nyoe jinoe Teungku ka meuhai kiban lôn peugah. Lôn peubloe saboh kotak 20 ribée, lhée boh 50. Tapi di peudada meutuwah nyoe nyang na péng neubloe, nyang hana péng neulakée pré. Bék neuniet neubloe ubat seupôt nyoe, neuniet mantong neutulông lôn tuan. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, Teungku tulông lôn, lôn tulông Teungku. Neumat péng saboh kotak teutap 20 ribée lôn peubloe lagée biasa, tapi nyoe lôn meuseudeukah saboh keu Teungku, keu amal ibadah lôn. Teungku bantu lôn, lôn bantu Teungku deungon péng 20 ribée biasa saboh kotak, nyoe lôn tuan seudeukah saboh sempurna dua boh kotak neupajoh deungon péng Teungku 20 ribée. 2000. Nyoe meunyoe huköm dagang karena Allah rugoe 2000 Teungku. Meunyoe huköm dagang karena Allah rugoe 2000, 11.000 teumodal. Lôn peubloe teutap saboh 20, lôn lakée bantu bak Teungku, Teungku lakée bantu bak lôn, lôn lakée bantu bak Teungku, lôn bantu Teungku. Nyoe lôn tuan seudeukah saboh jih, hasil jok saboh kotak siat siboh ureueng. Meunyoe na nyang meurasa peulét, Teungku lakée beuh, lôn tuan lakée meuh. Beurapa Teungku, alhamdulillah, nyoe abah peuntot di pengertian. Nyoe Teungku lôn lakée meuh bak Teungku, abah pasa jok dua boh nyoe, seudeukah lôn tuan saboh. Nyoe péng Teungku 20.000 rupiah nyoe lôn lakée meuh, hai Teungku, meuh lôn. Cara nyoe sengaja Teungku teudah hana meurumpang lôn, watée lôn peugah haba meulasah tunong jameun, sigoe meurumpok ka 50 thon lé. Lé ka lhée ploh limong thon. Watée ka jok nyang ka desa meunyoe na nyang meurasa peureulée beuh. Jadi nyoe péng Teungku 20.000 rupiah nyoe, meunyoe tapike Teungku meuh lôn tuan peugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Bak akhé ka jok nyan, bak jok bagah-bagah, keudeh-deh jok siat, kan? Lôn lakée meuh, Teungku deungoe lé sigoe lôn, nyoe lôn sambong haba sa Teungku. Teungku deungoe lé lôn sambong haba nyoe sa. Tapi lôn peugah keuteurangan lôn, kan? Deungoe keuteurangan ubat lé, Teungku bèk salah. Nyoe salah pajoh pintoh hanjeuet kuba gareueng meukawen, 6 thon hana aneuk geucre ka peugah inong eu. Hanjeuet pakai awai inong 6 thon meukawen hana aneuk kiban eu. Hai kueh saboh ka mangan jih, man jih ulèe timu, lôn ulèe barat. Berarti kon salah awai inong, salah éh nyang Teungku. Beumeukaho ulèe éh, teuma ilôn panyang jih paneuk. Hana pupuk beutha-beutamèh kurang sareng asai puténg lôn lam bara. Nyan ka pih masalah. Teungku deungoe lé sigoe keuteurangan lôn peugah bèk salah pajoh beuh. Nyang hana péng Teungku meutuah neulakée pré hana payah bloe. Han tajeuet lakée Teungku malée tu. Kan Teungku peugah malée han tajeuet lakée. Lôn tanyong bak Teungku seucara jujur. Soe malée Teungku ngon lôn tuan? Lôn tuan 69 thon ka umu mantong lagée asai keunong isuem bak keulimong Teungku, soe malée? Kan malée lôn lom nyang takira, hanjeuet malée demi beunar. Lambông neupeuubat deungoe cara pajoh lé sigoe jok nyang keu Teungku droeneuh dua boh. Awak pesan nyoe seudeukah lôn saboh. Bèk salah Teungku, hana lôn dusta, hana lôn peungeuh. Lôn peugah keuteurangan lé beuh, sa Teungku, lôn peugah sambông haba beuh. Nyoe boh keuieng manusia lôn peugah lé sa Teungku. Nyoe boh keuieng manusia dua boh. Beurangkasoe geutanyoe agam kuto boh keuieng droeneuh keunoe nyoe laju lom. Beurangkasoe manusia kuto boh keuieng blah droeneuh Teungku klèt mani kuto. Geutanyoe agam meunyoe klèt mani kuto iék seuréng kuneng. Meunyoe iék seuréng kuneng klèt mani kuto. Meunyoe klèt mani kuto iék seuréng kuneng. Meunyoe iék seuréng kuneng klèt mani kuto. Meunyoe klèt mani kuto 'oh tabeuseutuboh ngon keuluwarga hana trép. Gohlom nempé sudah numpah, gohlom trok taék awak rot uyueb. Beudôh tanyoe agam jak mita ubat mani ancér boh muka ubat. Ijok ubat mani kreueh meuhan di tibit lagée batée Teungku bèk operasi. Kemudian Teungku meunyoe kuto boh keuieng droeneuh, nyoe keunoe sa Teungku jok dua boh, neubalek ju droe mah, na peubalek ju droe. Meunyoe han bèk neubalek, beujeuet lakée idin keudeh haba, ubé haba, buet beuet, seumayang, beusingat, sagoe Teungku Teungku. Dia buet awak nyoe, awak nyoe Teungku. Neubalek keunoe neujok péng keu Teungku dua boh. Meunyoe kuto boh keuieng blah rot uyueb Teungku, iék tanyoe seuréng cikoe. Iék tanyoe klèt iék kuto. Bahkan kuto boh keuieng Teungku boh keuieng lôn, kupi, susu, teh, tajép disareng bak boh keuieng. Hai Teungku meutuah, Teungku cok jamu lôn saboh, deungoe beugöt nyoe. Teungku cok jamu lôn saboh sendok, Teungku boh lam glah iék eunteuk mugreb. Allahumma laka sumtu, meunyoe droeneuh seuréng sakét pruet buka puasa cirét. Hanjeuet pajoh makanan seuong pruet, keumong pruet, seungkak pruet. Allahumma laka sumtu. Saboh sendok jamu, sigram glah ié gawa jieb, beudôh seumayang. Isah inan pajoh makanan hana peue-peue. Sawoe sigoe treun jieb eunteuk. Lhée goe meuturot-turot neujieb jamu Teungku atau dua uroe beuturot-turot. Iék putéh lagée aqua beureusi. Teungku jak WC singoh beungoh. Brrr, iteubiet beuhareuem lôn tuan kon cirét. Angén iteubiet Teungku. Iék beureusi, meunyoe iék ka gleh, boh keuieng ka gleh. Nyan keunoe keu Teungku dua boh ubat. Abah peugah ka keuieng, boh keuieng ka gleh, iék ka putéh. Nyan lagée Honda ka gleh karburator Teungku. Peue teuma Teungku lôn boh lam jamu jeuet keu lagée nyang lôn peugah. Ôn keucibling, kumis kucing, tutôp bumoe baya meuduro. Ukeue jok keu lakoe ôn pukat takengon tuleueng noe. Ôn gaca boh hanya-hanya rancong buloh keudawong jira itam boh keumudée uteuen lôn boh u dalam. Soe keuneuk peugah kon ubat tinjal, soe keuneuk peugah kon ubat batée kareueng, soe keuneuk peugah kon ubat lambông Allah bri puléh. Abéh Teungku pajoh saboh kotak nyang neubloe, nyang saboh kotak nyan kareuna Allah seudeukah lôn. Neuwék boh manok meunyoe malam-malam sigoe-goe jieb ngon kupi. Peunang, halba, jira manéh, jira angkot, kulét manéh, pulo sari, ada pulo sari, boh keumukoh, kaca-kaca, boh halia, boh rangkua, boh cuko lôn boh u dalam untuk teunaga. Nyan batuk darah, nafah mubée. Pruet keuncau paru-paru, lôn boh lam jamu, sanamaki ngon boh keuneke. Sanamaki untuk batuk darah, boh keuneke untuk infeksi paru-paru. Hana tho até, hana teugrah-grah, hana bée lafah. Dua goe pajoh siuroe Teungku, nyoe péng Teungku 20 ribée saboh kotak, laba 10 ribée. Saboh lôn niet keu seudeukah. Meunyoe huköm dagang lagée nyoe, rugoe dagang 2 ribée. Lôn bék rugoe Teungku bantu lôn, Teungku bantu lôn tuan, lôn tuan bantu Teungku. Itamong ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Hana péng Teungku lakée pré lôn bri. Teungku, Péng Teungku 20 ribèe droeneuh bahagia. Lôn tuan ceulaka, pat iduek ceulaka. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Bak akhé kalam ka teumeung baca kalimat tauhid dijamin syeuruga lé Allah. Siat treuk lôn maté lôn woe hinoe kadang gohlom teuntèe su ka teuma teujadi. Peunipuan 43 thôn lôn peungeut ureueng rata sagoe. Insya Allah nyoe lidah nyoe kreueh lagèe tiang listrik, nauzubillah min zalik. Hanjeuet lôn ucap kalimat tauhid péng Teungku 2 ribèe. Imbang lôn peungeut, lôn lakèe mantong Teungku bi péng keu lôn 10 ribèe lôn buka puasa. Samura muda-muda Teungku meusigoe 20 neubi. Meunyoe tapeungeut Teungku meutuwah, 1000 rupiah lah neukreh ureueng sakét Teungku. Lôn lakèe mak nyang keujeuet maka lôn peugah hana péng lakèe pré. Abah puasa sabab inoe neupeugah subhanallah, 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 subhanallah watèe maghrib. Subhanallah, maha suci Allah. Bèk lé takheun keu Allah maha suci, nyang Allah teutap suci. Man keupeue takheun lagèe watèe maghrib, subhanallah, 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 keupeue? Takheun keu gobnyan subhanallah watèe maghrib. Nyoe tanyoe tukang kheun beusuci lidah teuh, beusuci geulinyueng teuh, beusuci mata teuh, beusuci até, beusuci pruet. Barô takheun subhanallah, maha suci Allah. Nyoe ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brôk, pruet meukurôh baré. Kiban namanya? Ka lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, kan Quran hana beutôi. Baroesa lôn ba khutubah uroe haji nyang pat Sungai Raya. Cerita khutubah haji, leumo keureubeuen han jeuet peujeuet. Leumo keureubeuen han jeuet cirét geupeugah lé ureueng ba khutubah biasa. Lôn ék lôn ateueh mimbar khutubah haji baroesa di Sungai Raya lôn peugah. Nyan kon tujuan, putra jih. 20 juta jih leumo keureubeuen saboh tabloe. Lôn 20 juta jih leumo keureubeuen saboh tabloe. 1000 rupiah bulèe ateueh rhong siôn bèk rôh péng hareuem. Nyan tujuan leumo beulagak, leumo bèk cirét, leumo bèk klo, leumo bèk capiek. Nyoe leumo, leumo lagak, péng reng takue gob. Kiban mujeuet nyan. Gata gura nyoe kirém leumo gampông lé abah, péng ceukat takue rakyat. Di rakyat pajoh gét pajoh bu di teungku. Lôn lakèe mak nyan meu'ah lôn peugah. 1000 rupiah jeuet beuhaleue teungku nyang tapajoh. Nyan meunurot tuan lakèe meu'ah lôn peugah bak teungku. Jadi mari lôn tamong lam acara nyoe ka lôn nyoe. Lôn sambông haba bunoe jih, mari lôn tamong siat teungku. Banyak deungoe beugöt nyoe. Nyan péng teungku nyang ka lagot, alhamdulillah, nyan deungoe péng meunyoe barokah teungku tabloe meulai banyak maté tawoe. Nyan jinoe lôn tasalah keu kabeh baroesa dawa ureueng peureulak ngon lôn. Nyan keu tanda-tanda keuneuk kiamat. Tanda-tanda keuneuk kiamat keu nyan, hai, rezeki hana beureukat lé, barokah nyoe. Lôn peugah ilôn bèk neupeugah nyang kon-kon, kon rezeki hana beureukat, barokah péng 50 ribèe 3 kilo tabloe sie. Jinoe péng 50 ribèe 2 oi deungoe sie, kon rezeki hana beureukat, barang ka meuhai, ci peumurah barang lom, kon saban jih lôn peugah ilôn. Tiep peugah tanda keuneuk kiamat donya, donya ka keu-ôh teungku. Barokah meunyoe tiep ulang sa di ka uroe barô trok. Nyan 15 menit ka trok ulang sa. Meunyoe ka keu-ôh donya ka keu beureutoh meunyieng. Tabu-tabu ai ureueng kaya ka keu meuteupek beureutoh jibeuet. Ikeurugok deungon peugerai tabu rem jikat bak donya. Meunyoe ka keu-ôh donya ka keu meurak-rak dalam ureueng ka cukôp pungo ureueng Aceh teungku. Ureueng Aceh kan tajak u Bireuen jalan brôk Honda brôk di ka uroe barô trok. Nyoe jalan aspal tajak ngon teucul 3 minit plek ka u Bireuen. Ngon jak ka mangat protes ka keu-ôh donya ngon jak ka mangat. Nyang keujeuet ureueng Aceh teungku dua ka jeuet uroe teungku. Singoh sigoe beungoh sigoe malam bèk salah neujép. Mari lôn sambông laju haba siat. Jadi nyoe deungoe beugöt teungku, nyang bloe bloe laju, nyang tahe tahe laju, nyang batô batô laju, nyang peungeuet preh ureueng laén. Nyang bèk na lam pikeran adoe meutuwah nyoe buleuen puasa nyoe. Lôn peugah bak teungku. Salah saboh dapat membatalkan pahala, pahala puasa. Keu nyoe seumeungeut teungku. Nyoe, alhamdulillah, lôn tuan meunyoe lôn peungeuet teungku, teungku hana lé puasa. Nyan énak mantong. Nyang keujeuet maka lôn peugah bak teungku hana fusoh, nauzubillah. Lôn tuan kon ureueng malém pih teungku, tapi meunoe lôn tuan peugah bak teungku, batas garéh-garéh besar teungku tajaga bèk salah. Maka lôn meukat ubat nyoe teungku, trép that ka lôn meukat. Nyang bèk neupeugah na ureueng peugah kan ureueng meukat ubat sulet. Meunyoe sulet kon meukat ubat. Meunyoe sulet teungku imum syik meuseujid jinoe le sulet. Panitia meuseujid dum sulet. Ureueng seumeubeuet na nyang sulet bèk beungèh, 10 droe aneuk miet beuet geupeugah proposal keu 100 droe. Ata itreun bupati, jak cok aneuk miet laén, jak peudong keunan 20 droe tu. Nyan kan sulet, kira-kira teungku. Oh, hana peue ngon ibi péng tabloe Quran. Hana peugah meuseujid ngon siap bui teungku bèk neupiké nyoe kuat peugah meuseujid, kuat peugah bui meulée boh bak meuseujid. Hana peue nyang hanjeuet teungku bèk salah. Meunyoe nyang sulet, banyak iduek sulet. SDA sulet. Dharma Ali, Menteri Agama, Ketua Pelé, Lambang Ka'bah, péng ureueng jak haji jeuet. Nyawa meukat ubat teungku. Meunyoe keusulet pun tapiké, nyan baroesa tsunami Aceh, maté ureueng 250 ribèe droe keunong tsunami. Meuribèe boh pesantren di Aceh, hana ureueng Aceh manyét. Nyang cukôp dasar dan teupeu teungku. Nyoe pernah beungèh ureueng keu lôn dalam peugah, abah bansa sekalian, tabeudôh taseutôt mak tu ban Aceh, talop manyét kon mak talingkeue. Tajak laén talop lom kon talingkeue. Geutanyoe ureueng Islam talingkeue-lingkeue manyét ureueng Islam watèe baroesa. Nyoe kiban huköm. Di kafe ASEAN nyan teungku jikeubah nanggroe jak peusapat manyét ureueng Aceh. Meunyoe hana kafe nyan sithon-sithon keu manusia hana teupinah di Aceh. Iya kuat 10 ribèe kacau beuet saboh ban Aceh deungon tsunami. Ada meudeh hai tabantu ziarah deungon musibah bèk teukeuleu lé bak takue teungku. Nyang keujeuet meunyoe maté tsunami 250 ribèe baroesa, meunyoe hana trok kafe ASEAN nyan jak u Aceh, sijuta treuk maté ureueng Aceh lé tsunami deuk hana beupajoh. Sampai-sampai Aceh hai bantu. Pi beu ureueng Aceh kafe, pinah meunyoe ureueng Aceh kafe, peugah ureueng Aceh kafe, tanyong keudroe, jaweueb keudroe, soe ka buet kafe ngon buet nyoe teungku. Teureutôh ka buet kafe, kafé teungku. Han jeuet peugah, han jeuet peugah gét kafé ngon Islam. Meunyoe buet puasa jeuet ka han jeuet. Meungon bui mantong gét bui ngon dewa teungku. Di bui hantom pernah ipajoh hai. Ka na ék teupeu puasa ya. Asai kiamat daya-daya hai teupeujeuet bui, ka na ék teupeu bui. Nyan di awak nyan dai turi makanan droe nyoe. Pujian di manusia nyoe, insya Allah, subhanallah, alhamdulillah. Ata ni ati urat bungong ibadah. Sapa lé jih ngon bui jih peugah dah. Nyoe buleuen puasa, buka puasa ngon péng rem takue raya, teupeu peugah Nabi Muhammad, teubuka puasa, istri aneuk rumoh. Oh, tajak rumoh ureueng nyan, nyan hana bui ateueh meja teungku. Apa pesan sekali? Apa dia cerita buka puasa Nabi Muhammad, istri aneuk rumoh, teupeu iya. Tajak bak rumoh ureueng peugah nyan, hana bui ateueh meja makan tu. Dia hana nyang keubui, teungku laén teupeu na. Putra nyang tapeugah, nyang keujeuet makan lôn peugah bak teungku, nyoe cuba neubayangkan, nyoe tapeugah meunoe kon keu peue laén, beubeungaji keu ileumèe geutanyoe. Bèk salah teungku lakèe mari lôn tamong lam acara nyoe, ka lôn tuan-tuan, tuan-tuan, talakèe bak teungku. Jadi Allah musibah dari Allah 10 ribèe, man 10 ribèe tabloe ubat nyan saboh jeuet teungku. Teungku, 10 ribèe neubi péng keu lôn, han sép péng 1.000, lôn niet seudeukah. Nyoe teungku meutuwah seudeukah lôn saboh. Nyoe nyang lôn peubloe, geuteurimong seudeukah lé tuan, geuteurimong. Seudeukah nyang han geuteurimong, seudeukah calon bupati nyang han geuteurimong. Sabab di awak nyan asai calon droe bupati nyang rata meusi brok ya seumayang. Meunyoe ka lheueh jeuet bupati, khauri dan udang hai jali. Nyan ka jahé di awak nyan. Ijok teumé 50 sak keu meuseujid, seudeukah 50 sak meuseujid, seudeukah calon bupati. Beuda jih, wah, tinggai tem soe inan meuseujid. Tim sèh, tim sèh, tukang jaga kaci. Ka dua ka Jumat, hana geupeugah keu seumén jih. Jumat keu lhèe, cukai bak kaci. Neupeugah keu seumén kamoe lé, bèk neuba keutubah ilèe teungku. Gara-gara seumén jih, teulak keu keutubah goe, keusipak seumén, seumén bak jumoe jih hana geutueng teungku. Nyoe ikhlas karena Allah teungku, hana lôn meutuhan ngon péng. Bèk salah teungku, nyoe lôn peugah haba nyoe kon tujuan keu neubloe ubat. Bèk meupaké ureueng Aceh, Aceh rhot bak ulama dua thôn deungoe lôn peugah. Nyoe ka lôn tamong deungoe beugöt. Meunyoe salah neudeungoe beungèh keu lôn. Bah keujadian nyang pat baroesa lôn, ikheun lé ngon bak lôn pan woe. Lôn barô maté lheueh lôn peugah. Pan woe. Lôn barô maté lheueh. Na ureueng han mai eu lôn. Halai pakon wallahu alam, lôn turi hana keukuatan lôn meukawen ngon mak jih hana, tapi jibeungèh keu lôn lupa lé pakon ka yue eu lôn. Dan nyang leungeun pan woe. Lôn barô maté lheueh. Pan woe. Lôn barô maté lheueh. Lôn cit hana ureueng maté lheueh. Ureueng maté meunyoe ka itoi tanoh nyang lheueh hana. Beu meunyoe hana ureueng maté lheueh, kacok moto lôn, kaprek mama, ka kajak u Jeunieb, kajak eu na peue hana. Ijak u Jeunieb, trok keudeh ibi saleuem, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Kamoe meunyoe kalau maté ureueng maté lheueh bak teungku, watèe gampông Darwis, ijak aju bèk wé-wé tahon, droeneuh na ramé-ramé rumoh nyang keunan. Ijak aju trok keunan, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Kamoe meunyoe kalau ureueng maté lheueh bak teungku, nyoe keuba rumoh nyoe keuba. Mah na lheueh goe, nan gampông nyoe lheueh. Nan gampông lheueh, ureueng maté sinan. Nyang ikheun teungku neuwoe inan meurumpok lôn pan woe teungku, neujaweueb lôn woe barô maté lheueh. Ka meunan jaweueb, man na salah jawaban nyan nyoe? Hana, nyang keubui nyan hana idong deungoe haba teungku, nyang keujeuet piak deungoe beugöt, jadi peugah ka Aceh, susah teungku. Nyan baroesa ngon lôn haba Bireuen, kheun ngon lôn bak lôn, meunyoe lagoe moto lôn neupeubloe, neucok péng keudroe 500 ribèe. Beungoh meumeugang puasa nyang ka lheueh jih, thôn nyang ka lheueh, lagot moto ka awak Jeunieb. Inong jak aneuk dara ka nyan, lôn sidroe, lôn ka na péng 500, ka na péng meukat ubat, komisi moto ka geubi kapasi lagot. Ban beungoh that, lôn jak aju. Toto pintoe ban beungoh, peuet jak, inong dua, agam dua, agam lôn. Gobnyan sidroe, aneuk dara ngon peurumoh. Toto pintoe lôn ngon sanak Ibireuen. Assalamualaikum, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ibuka pintoe lé ngon lôn, bai kalon lôn i luwa, ho baju iduek meunoe. Ureueng éh malam teungku bajèe hana luweue tan, nyang na citok jakrong. Ambai tinggong geutinggong lagèe nyoe, boh ban saboh karang deuh keu lôn. Ambai lôn kalon gobnyan ka deuh boh geudek, lôn tajôh lôn, lôn duek aju meunoe mah, nyan. Lôn duek aju meunoe. Nyan tujuan lôn duek meunoe, ngat rapat lôn, ngat rapat peungarap boh gobnyan, ngat padub ngon ureueng lôn, bèk aneuk dara gob, aneuk dara gob, peurumoh gob, nyang boh ka deuh, geujak aju lôn duek lôn meunoe. Lôn tanyong lôn, meunyoe lagot moto beungoh nyoe lôn peubloe lé lôn, padum neubi péng keu lôn. Neucok aju péng 500 ribèe keudroe. Nyan siboh ka deuh lôn peugah. 500 ribèe nyan siboh ka deuh nyan, nyan. Miseue lagot moto lôn tanyong padum neubi péng keu lôn. Han neucok aju 500 ribèe keudroe. Han nyan siboh ka deuh lôn peugah. 500 ribèe nyan siboh ka deuh nyan, nyan boh ka deuh. Lhèe ka lôn peutanyong boh ka deuh, boh ka deuh, hana teupeugah ya. Cok aju 500 ribèe, cok 500 ribèe keudroe. Padahai lhèe ka teupeutanyong, alah na peurumoh geuh jaroe lôn mèt-mèt teuh bak lakoe geuh bunoe teungku. Geubeudôh peurumoh geuh ya jeuet, teungku nyan geubeudôh geujak peurumoh. Neudok beugöt di keunan bibi hana geuteupeue droe teungku. Jadi nyang peureulèe lôn peugah nan teungku, teungku. Uroe jih itamong Brimob beudada, peunoh keudè beudada, teuntra Brimob. Tayue sôk ka patah, igoe ka teulheueh. Idarah meuhambo, ureueng soe nyang mupok jitrok, meja-meja kueh jipak lé Brimob. Ya seutôt syedara teuh. Syedara likot rak kueh ipai meusom. Na tapeugah bak Brimob ipan ya droe. Na takheun nyan teungku. Na hana kan, bak maté keudeh ipoh geutanyoe ka nyoe, nyan tapeuseulamat. Nyan ban seunang dan cinta keu saudara teuh. Lam ija kreueng peurunoe teuh tapasoe demi keuseulamatan saudara teuh Teungku. Uroe jih nyan ban cinta dan kasih sayang. Pakon uroe nyoe watée gobnyan ka jeuet keu peujabat, rakyat hamé lé jikalon gobnyan pakon. Nyoe keuh nyang peureulée keuneuk peugah, salah beuneueng woe pruet, salah buet woe punca, umong na ateueh ureuëng na peutuha, meunyoe khieb bada keurikot ôn bak basen meugisa. Mari lôn tamong lam acara, nyang keujeuet doa bak Allah, beurayeuk bak Allah, nanggroe rhot bak ulama dua thon rhot. Nyoe ureuëng hai kab lam ulée, nyoe kronologi lôn peugah, buku kronologi nyoe meunoe. Barosa nyoe kronologi lôn peugah, keujadian barosa i Langsa. Buet lôn seumayang asa kheun teungku nyan bak lôn masalah tsunami. Tsunami kheun teungku nyan bak lôn, tsunami bala. Nyoe kronologis Aceh jatuh pada tangan ulama. Lôn kheun lé lôn tsunami kon bala, kheun teungku nyan bak lôn bala. Meunurot peumahaman lôn hana bala lam donya. Sabab meunyoe na bala lam donya, bateue ayat Bismillahirrahmanirrahim, deungon nama Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Lôn peugah ilôn. Óh nyan geutanyoe jahé tameuzina ngon asée, ban saboh Aceh beuzina ngon asée. Hana hina Tuhan ngon buet geutanyoe. Tapeugah taseumayang waram mandum geutanyoe. Hana mulia Tuhan ngon keureuja geutanyoe. Sapeue-sapeue hana geuharab Tuhan bak geutanyoe. Nyang na, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Gét tapeubuet geubalah gét singoh uroe akhirat, lam donya hana. Meunyoe geubalah bala lam donya perbuatan salah, geubalah salah lam donya, geupeugah lam kitab geutanyoe agam. Meunyoe tameuzina, geubi bala lé Tuhan uroe akhirat, uroe akhirat bala. Beuna lé ubé bak u rayeuk, óh nan panyang, nyan bala ureuëng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak pulang bala nyan lé Tuhan i donya, óh na uroe nyan jijak moto lé Medan, wéh meucaru-caru ngon boh gob teungku. Di Medan meuputa jarông jeuet ureuëng meuzina, kiban jak moto teungku, rata sagoe ureuëng meuzina. Geupeugah lé ureuëng nyan di Aceh hana ureuëng meuzina, peue jih hana di Aceh. Na peulisi syariah geupeugah, nyang idrop i Langsa barosa, bék beungéh, jihuköm 12 thon goe lôn nyan. Peulisi syariah tukang pajoh inong gob lôn peugah ilôn. Rata sagoe ureuëng meuzina, peujabat maken leupah, maken mangat meuzina, asai ka jeuet peujabat ka lheueh RP, maka na RP ka na PR, RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeugah dak bisa ayeueng ngon keu nyan teungku. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe san na nyak jinoe ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubit bala lé Tuhan ubé bak u raya óh nan panyang tiga gét dan jak u Banda Aceh. Nyang meurasa tamu keunoe tahu jeuet ka uroe bang ka trok. Trok keunoe taseutôt nugura hon jak bang keunoe jak u Banda agak nyan bu nyan ka tanyong uma barang halo droe mantong jeuet bang. Ka mungken teukeubah boh bidada tu jak u Banda. Meunyoe meunan tsunami nyoe kon bala lôn peugah ilôn bék salah. Meunyoe kon bala tsunami pun jiteupeue ujian Tuhan kon cit sabab Tuhan kon guru sikula. Keupeue jak peugah ujian lé Tuhan. Nyoe lé maté aneuk peuet boh, rubah honda nam boh, geutôt keudè lapan boh, ujian Tuhan. Meunyoe hana geutôt keudè, nyan hana geutôt teuma lé Tuhan, geutôt keudè ilée. Tuhan hana ma tahu teungku. Meunyoe meunan kon ujian Tuhan kon, cobaan kon cit, cobaan pih kon, ujian pih kon, bala pih kon. Nyang nyoe puji tsunami nyan, geudeh malum. Nyang nyoe 32 thon Aceh prang RI nyang nyoe, teutiek-tiek bangke ureuëng Aceh di ateueh jalan lagée bangke asai. 32 thon RI ngon GAM jimuprang, lahé aneuk yatim 130 ribée di Aceh. Jimeuseunang-seunang di ateueh peunderitaan yatim uroe nyoe. Pribadi ureuëng nyan, aneuk yatim menderita akibat kobal topi 130 ribée. 32 thon RI ngon GAM jimuprang di Aceh. Peue nyang teujadi di Aceh di uroe perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan manusia. 1867 droe ureuëng Aceh hana meupat manyét teungku. Bapak-bapak sekalian, itu manusia donya berkali-kali dijak peudamé RI ngon GAM. Bék korban ureuëng tanpa dosa. Bandua ureuëng nyan kreueh tangkurak han geutem damé. Geukeureuja keudroe keu Tuhan. Tanggal 26 buleuen 12 jam 8 tepat uroe Minggu, thon 2004 terjadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan, maté ureuëng 250 ribée droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan lôn peugah lé lôn bak teungku nyan, tsunami nyoe kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue jih takheun? Sengsara membawa nikmat. Sengsara sebagai saudara korban nyawa ngon harta. Nikmat seluruh bangsa Aceh nyang na di Aceh, nyoe gohlom tsunami nyoe reudah nyoe. Ka teupet dipet dhoe, jak u keudè, tawoe tampak barô keunong. Nyoe gohlom tsunami, nyoe tsunami na lom masa nyang teungku. Kaméng neuk mé lhèe boh keudeh u langgar mobil meter roh tadi. Pajoh lé asèe saboh bak jalan. Dua boh trok. Boh ramé masa meuta peutrön ipat jaba dua boh raga itangen, ipajoh lé bui saboh raga bak jalan nyoe gohlom tsunami. Nyoe tsunami na lom masa nyang teungku. Meunyoe meunan, meunyoe putra kheun Tuhan. Meunyoe ni sengsara membuat nikmat. Hai Teungku, kheun Tuhan lam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubi keu kah ka syukur ngon utama kheun Allah. Teungku meutuwah, seandai bèk beungèh adoe meutuwah ban, seandainya bangsa lôn di Aceh geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, beudemi Allah, lôn Aceh meutuwah nyoe siteungoh merdeka. Seandainya geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, siteungoh Aceh merdeka. Tapi setelah tsunami terjadi di Aceh, timbul perdamaian di Aceh. Lahé keusombongan, sombong bansa lôn luar biasa, seolah-olah Aceh nyoe pusaka ma teuh kon ata manusia mandum. Nyoe meu'ah lôn peugah bak Teungku, lahé keusombongan, sombong. Peue kheun Tuhan, "Wala in kafartum," ternyata kah ingkar, eh? Geutarek pulang kheun Tuhan, "Ala kullu syai'in ma khalallah batilun wa kullu na'imin la mahalata zailu." Perbuatan kon karena Allah bateue, nikmat kon meuteumpat gadôh. Tuhan hana sulet, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Meunyoe meunan Teungku meu'ah lôn tuan peugah, pakon lôn peugah seungsara meubuat nikmat. Seucara jujur Teungku bah, igob 2 ulèe pèh bak punggong jak sikula, maka keuchik nyan jeuet. Meunyoe kon karena tsunami Teungku meutuwah, liak pasai jeuet bupati lôn tsunami. Han jeuet, meu'en baca han jeuet bak lé teumuléh Teungku. Nyan kawak tsunami jeuet, Rasulullah ni biréh han jeuet bupati, hana ijazah nyang pat meurumpok Mesjid Raya Teungku. Apa-apa sabai beungèh tuan peugah. Nyan bandum Allah geuangkat harkat martabat bansa Aceh melalui tsunami. Geutanyoe tajak beurangkaho pujoe buet aman sentosa sampoe uroe. Tapi bandum ingkar kepada Allah. Meunyoe meunan meu'ah Teungku, lôn lakèe meu'ah ureueng chik, nyoe jalan satu-satu jih ulama peuseulamat nyoe pat neukalon lôn buka. Sabab nyoe meunoe lôn peugah, meunyoe kon ulama peuseulamat, sang hana jalan meunoe Teungku. Lôn kan malam 27 Rajab, na lôn peugah haba bak pesantren Lueng Bata Banda Aceh, pesantren Tu Bulukaini. Tu Bulukaini gobnyan jabatan di Aceh, sekretaris Himpunan Ulama Dayah seluruh Aceh, sekretaris UDA jih. Jadi lôn saran bak gobnyan, droeneuh sekretaris ulama pesantren. Jinoe Aceh gohlom teulambat, lôn peugah ilôn. Aceh gohlom teulambat. Ulama beusatu, rakyat meusaboh, GAM meusaho. Sabab Jakarta yo keu Aceh uroe jih, ureueng Aceh GAM meusaboh, rakyat meusaboh. Jinoe GAM bijah lapan, rakyat bijah 20. Di Bukét Bungong itu beutôi lé Jakarta. U Aceh. Jakarta ijak sikula politik, ureueng Aceh politik lagèe buroe lareh, kon di ata lôn meurahô bak plueng-plueng teungoh. Sikula hana tamat SD, peugah politik, dua tambah dua kon peuet, 22 tambah dua boh dua. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak Teungku, lôn peugah bak Bulukaini bak podium lôn peugah, gohlom teulambat, peusaboh ulama, peusaboh rakyat, peusaboh GAM. Abah peursa sekalian, meu'ah lôn peugah, nyoe hana teulambat, sabab meunoe lôn peugah. Diprediksi lé Prabowo Aceh Indonesia bubar 2030. Nyoe Prabowo tukang peugah Teungku. 2030 insya Allah. Hormat. Menurut perjalanan takalon peta politik uroe nyoe Teungku, jauh ke depan, tapi taharap buruk dan dikaji baik datang. 700 droe awak Indonesia nyang ikirém u Suriah, ilatih keu tentara ISIS, uroe nyoe sudah dikembalikan ke Indonesia 560 droe, ayo Indonesia. Maka Kopassus inoe ai, abah bangsa sekalian, Densus 88 ekstra ketat bekerja jak seutôt awak nyan. Meu'ah lôn peugah bak Teungku, Timur Tengah Islam mandum ka abéh hancô, berkeping-keping hancô Timur Tengah. Setelah terpilih Donald Trump ke Presiden Amerika Serikat, sempurnalah Islam hancô di Timur Tengah. Karena setiap ureueng nyang calon presiden di Uni Eropa harus nyang anti Islam. Ka selesai Islam Timur Tengah. Arab han ibantu Palestina, Arab han ibantu sabab Arab bekerja sama. Lôn lakèe meu'ah Teungku, apa-apa, thôn 1925, thôn 1925, Arab Saudi kerja sama Inggris dan Amerika untuk mendapat kekuasaan di Saudi Arabia. Bèk jiprang apa-apa sekalian negara Turki yang dipimpin oleh Raja Utsmaniyah, kemudian dikuasai oleh Ibnu Mas'ud, didukung oleh Inggris dan Amerika. Komitmen perjanjian Palestina nyan didukung lé Arab untuk jiduek negara Israel, untuk menjadi negara Israel. Maka Teungku Arab, raja Arab uroe nyoe dengan Yahudi, yaitu sepupu saboh darah. Maka Teungku nyan Palestina na hana peupike lé Teungku. Arab mendukung Amerika, mendukung Yahudi dan Amerika untuk Israel tinggai di sinan di Palestina. Teungku lakèe meu'ah nyang keujeuet meunyoe meunan hai Teungku meutuwah, lôn peugah bak ubat Teungku nyoe Aceh meu'ah lôn peugah. Jinoe nyang teungoh dipantau Indonesia. Indonesia paleng ditakuti lé donya masalah Islam. Yahudi ya ke Indonesia, Islam nyang teubesar di Indonesia, Islam nyang teubesar di donya di Indonesia Teungku. Lôn tuan lakèe bah ureueng chik. Jadi uroe nyoe ISIS sudah kembali. Nyoe meu'ah lôn peugah. Aceh nyoe maka lôn peusan bak syedara lôn bak Bulukaini. Coba beusatu ulama dan rakyat serta GAM beubeusaboh di Aceh pun sabab Aceh na benteng pertahanan thôn 1900. Kuarto 53, perjanjian Iqra lam teh, istimewa beragama. Oh nyan Aceh nyoe agama jih saboh teungku. Saboh peureudée di Labuan Haji Darussalam. Abah-abah sekalian, cabeueng nyang pat Blang Blahdeh, cabeueng di Samalanga, ranteng dan ranteng Samalanga dan ranteng Blang Blahdeh, timoh seluruh Aceh. Meunyoe meunan Islam mantong mangat dikontrol di Aceh, mantong satu pokok, satu induk. Teungku, meunyoe gohlom terlambat ureuëng Aceh bersatu, insya Allah Aceh jatuh pada tangan ulama. Nyoe pat neukalon lôn buka. Memang lôn tuan peugah bak teungku. Karena pakon lôn peugah meunan? Abah-abah sekalian, sabab meunoe lôn tuan peugah bak teungku, abah tuan bri pengertian, sabab meunoe lôn peugah. Meunyoe kan ulama nyoe ikheun di Aceh, bahaya. Contoh lôn peugah. Jakarta teungku, Jakarta, jipeusumpah ureuëng di Jakarta. Jok nyang ubat, nyang bloe-bloe laju ubat, na péng bloe, na péng lakée pri. Keuieng sakét, mah sakét, mah batuk, meubela mah neupajoh teungku. Bék neubiarkan lapong, beu lakée mah, nyan mah neupeugah keu Jakarta beu teungku. Jakarta ipeusumpah manusia lé Jakarta, ipeusumpah manusia lé Jakarta, gohlom teuntée Quran meurulôn. Di dalam nyoe balok, ikoh ubé teubai Quran, rayeuk ubé rayeuk Quran, ibalot ngon kulét Quran. Ipeusumpah teungku nyoe, teungku jeuet keu bupati, ipeusumpah lé Jakarta. Sumpah Jakarta hana peungaroh. Meunyoe na peungaroh sumpah Jakarta, mamandum nyan jitak lé geulanteue teungku. Sabab mamandum di luar sumpah ipeubuet. Abah nyoe di dalam hana Quran awaknyan. Mungken sang balok, ikoh ubé balok Quran, balok ubé ngon kulét Quran. Ipeusumpah ureuëng nyang meunoe, jeuet balik sahabat TV. Nyoe lagée sumpah Jakarta, 3 meter ngon ulée. Nyang meusumpah bu, nyang meusumpah asai. Hana peungaroh sumpah Jakarta meulimong teungku. Di dalam hana Quran, sang kulét dipakai, kulét Quran. Abah nyan jipeusumpah tu, neuciterima kan? Hana ikheun demi Allah teungku. Demi Allah, saya mengabdi kepada bangsa dan negara. Ha, hana ikheun demi Allah teungku, demi Allah ikheun kan? Maka sumpah Jakarta hana peungaroh. Geutanyoe Aceh ya awak, droeneuh hana mungken, lôn na. Geutanyoe Aceh ya awak, ngon Quran asli tameusumpah lam meuseujid. Di teungku ho bilong roh. Lam Quran, ngon Quran asli tameusumpah lam meuseujid. Tameulhôh-lhôh jaroe lagée nyoe. Peue teuma tameusumpah, peue teuma tapeubuet. Meunyoe kon ulama peuseulamat bansa Aceh, kiban sumpah geutanyoe di Aceh. Nyoe keujeuet maka lôn peugah nyoe pat teungku kalon siat. Nyan bék beungéh até lôn tuan peugah teungku. Abah-abah sekalian, nyoe kiban mungken teuma na tanya, nyoe pat lôn lakée mah. Saban, tuan bri pengertian. Nyoe brôk jeuem. Nyoe brôk jeuem. Nyoe brôk jeuem. Nyoe brôk jeuem. Lam brôk jeuem nyoe na leumoi teungku 12 boh. Nyoe jeuem poh 6. Nyoe jeuem poh 6. Na leumoi 12 boh. Nyoe jeuem poh 6. Poh 8 ka na lam jeuem. Poh 8 ka na lam jeuem. Nyang gohlom na bak poh 8 peue teuma teungku? Jaroe. Nyoe poh 6, poh 8 ka na lam jeuem, nyang gohlom na bak poh 8, jaroe. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, ék mungken nan droe nyoe 2 thon teuk rhot bak ulama, keu nyan rasa sama dengan bak ureuëng hana yakin. Meunyoe Allah geunyatakan, "Iza arada syai'an ay yaqula lahu kun." Watée Allah geunyatakan kun, meutuléh di azali, Aceh nyoe thon 1129 atau 2020 Masehi, rhot bak cara ulama, insya Allah teungku hana keucewa. Nyoe pat lôn buka neukalon contoh, bah. Nyang keujeuet maka lôn peugah bak droeneuh, nyoe lôn peugah bacut teungku, nyoe pat tujuan lôn, dan pike teuh keu lagu ubat lôn peugah haba nyoe, ubat kan phon kon lôn peugah na sayang keu lôn teungku, ka hék lôn peugah haba, neubloe ubat saboh kotak ngon lôn basuh lôn batée pih, hana péng lakée pri, dan jamu nyoe lôn peubloe teungku meunyoe keu batée kareueng karena Allah iteubiet. Nyoe keuieng hana sakét, lôn 69 ka umu, nyoe nyang peunteng neupeuubat. Nyoe lagée nyoe lôn peugah leubeh beutôi teungku, nyoe maaf, maaf deh, bah. Nyoe lagée nyoe, meunyoe ureuëng ka keunong lambong nyan hai, meunyoe ka brat keunong lambong adoe meutuwah, nyoe keunoe peunyakét rhot enteuk nyan. Ié bak ulée, siteungoh stres, galau, meunyoe lambong ka brat. Óh lheueh meunyoe jié bak keuieng, keuieng kaku lagée keunong listrik. Nyang bahaya lambong meunyoe itamong keunoe, nyoe deungoe lôn peugah, maka lakée ubat meunyoe hana péng. Nyoe keunoe hai meunyoe itamong keunoe lambong nyang bahaya. Lôn lakée meu'ah haba peusat sekali, kenapa ka lôn peugah, nyoe paling berbahaya nyan. Bila mana peunyakét lambong ka brat, ié babah ka meuleulé, ié babah ka masam, ié babah ka kuneng, atai kosok igoe meuleuôh, jatoh keupada pankreas. Angén lhée boh ipeugah lé lambong, ipeuék bak ulée siteungoh pungo, stres, ipeuék bak keuieng kaku lagée keunong listrik, ipeutamong lam pankreas ulée até. Meunyoe angén lambong itamong bak ulée até neuh, siap-siap keunong keuncing manis. Nyoe pat ipeugah, maka lôn meusumpah-sumpah lé lôn hana péng lakée pri, hana payah bloe. Bék neupeumalée droe lôn, leubeh malée ngon droe teuh teungku. Apa pasal hana lôn harab. péng semata-mata. Meunyoe lôn harap keu péng hana lagée nyoe meurumpok bak kalimong. Sayang lambong Teungku brat, abah basa sekalian tuan lakée meu'ah. Nyan lôn peugah barosa nyan pat geubloe ubat lé ureuëng di Jeurayeuk 10 boh. Óh nyan geubloe malam lôn meukat keudai piep geubloe 20 boh trok ureuëng meukat leumo. Sira geubloe geupeugah meujuta ka bée péng kupajoh bak lambong hana puléh. Jameun droe 10 boh mimi ka jeuet kupajoh. Nyoe kubloe 20 boh treuk, peue teuma neuboh pakon jeuet kupuléh. Beuteusan lidah hana lôn jaweueb gadeng pakon puléh. Petra Nabi Nuh geupeugah, ibeudôh kafé itu ai, ibeudôh kafé ceuko itu ai, meuguleue laén puléh ceuko. Di até lé ureuëng pakon puléh, kiban tajaweueb ai kafé. Meunyoe ai ulama tapeugah ai keuramat kiban han puléh kafé. Nyan ai kafé puléh kafé, kiban tajaweueb. Meunyoe Allah bri puléh, puléh, Teungku, adoe nyan, nyoe jameun nyoe nyan lôn bloe di Medan, bahan jih lôn giléng di Pantai Labu 7000 sikilo ongkoh giléng. Lôn puwoe rumoh, lôn hayak, lôn meuseulaweuet ngon aneuk ngon peurumoh, lôn lakée bak Allah beupuléh. Pantai Kareueng meuneuk-neuk iteubiet mah nyang ka luka puléh, kon kareuna jameun, puléh kareuna Allah, lahé keuadelan Tuhan bak lôn Teungku. Adé Tuhan ka tuoh adoe kon keu manusia, adé manusia rumoh iteubiet beuna jai teunai maé. Atau gampông icok lé deulah jok keu sagoe, nyan manusia. Rumoh-rumoh maé, atau gampông jok lé keu sagoe. Man Tuhan ka meunan, Tuhan kaya Teungku, han geubi keu lôn, gaki lôn, jok keu Teungku. Nyan adé Tuhan. Maka lahé keuadelan Tuhan macam ulôn, contoh, sakét guru SD, isuntik lé menteri puléh. Sakét jaman han puléh ngon menteri, ngon dokto baru puléh. Sakét Saifanur i Bireuen han puléh ngon dokto Saifanur baru puléh keu Banda Aceh. Muzakir Manaf sakét Teungku han puléh i Banda. Nyan Muzakir Manaf barokan ngon Bapak Idris puléh. Nyan inoe jih Banda han puléh lé, u Jakarta baru puléh. Sakét Jokowi han puléh Jakarta, Jokowi sakét maka u Jerman, u Amerika baru puléh. Sakét lom ngon Teungku dua tu sakét, ngon puléh dah Teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kiban ka ada. Ka ék baju beurot, jangan tepak kejak kudai. Nyan ka ngon lapah puléh, ka hana hubungan pendek lapah, ka puléh Teungku. Hana gaji pokok, inan Teungku. Nyan keuadelan Tuhan. Hana patéh, aneuk cirek sakét pruet han jeuet ibeuet. Aneuk cirek sakét pruet han jeuet ibeuet. Jak bak Abu, Abu Raja, ya, dapat lima keu lo, ka beungoh sakét pruet, nyan sakét pruet beuna até, Fatihah han leupah. Abu Raja, ya, dapat. Geurajah, ya, Abu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Jak wa bi keu aneuk ya Raja Rabu. Puléh cirek jeuet ibeuet Raja Rabu. Ata sakét droe geuda bu nyan na geujép ya rajah nyan Teungku. Hana upeneng kamoe bak le seudeukah. Dia hana seudeukah puléh ni Raja Rabu nyan. Nyan keuadelan Tuhan. Nyoe jameun nyoe adoe meutuah hai na. Jameun peuet boh nyang göt di Aceh. Nyang peutama cap tani Banda Aceh göt jameun. Nyang keudua cap tupée Bireuen atra Syed Arbi göt. Nyang keulhèe jameun rencong peso, jameun sail, alwi di rayeuk göt. Nyang keupeuet jameun pusaka Aceh göt. Makna göt adoe meutuah gohlom teuntèe puléh. Peue cit göt hana kimia i dalam. Jameun laén cap bui, cap asèe, cap cagèe, cap sagiet, cap meuruwa, ubé na cap nyang teuga-teuga. Ipeuduek bak kota jameun, ipeuduek nyang teuga lom raksasa. Sigoe minggu pajoh ubeuet aki karya muka tu. Raksasa Teungku. Apa-apa nyoe hana kimia i dalam, nyoe göt Teungku. Nyan itu Teungku bloe 20.000 rupiah Teungku kan. Miseue hana puléh, neucok nomor HP. Neutelepon lôn jak pulang péng karena Allah. Bèk dosa ngon Tuhan. Tapi kalau jamin ubat nyan, lôn jamin, ka lôn jamin peunyakét lôn pulang péng, lôn jamin ubat. Peunyakét han jeuet lôn jamin. Meunyoe adék pajoh hana puléh, haba peusan nyan ka lôn-lôn neupajoh han puléh. Sabab jih nyang puléh ubat, puléh apa puléh manusia Allah. Nyoe lôn jamin ubat. Abu Nawas jameun na geumeukat ubat. Dia ureueng bak Abu Nawas peue ubat, Abu meukat ubat batuk ka Abu Nawas. Puléh, puléh geupeugah, "Likulli da'in dawa'un," tiep peunyakét na ubat, ilal mauta jeuet lé na ubat. Beutôi teuribèe. Geucok teuribèe geujok lé Abu Nawas. Geubi ureueng batuk. Meunan geupajoh donya, meunan maté. Geugita dia peugah bak Abu Nawas, "Ka neupeungeulôn keu Abu Nawas." Geupeugah, "Ka neupeugah jeuet keu batuk." Teuma, lé geubi ka maté, maté ka urusan lôn keu Abu Nawas. "Likulli da'in dawa'un," tiep peunyakét na ubat, ilal mauta jeuet maté na ubat. Lheueh maté jinoe mantong batuk keu Abu Nawas. Oh, hana lé geupeugah panyang meunan batuk ka puléh. Maté kon urusan lôn. Tanyoe kadang bila maté mantong batuk, berarti nyan kon urusan batuk. Nyan inan hanjeuet jamin peunyakét, Teungku. Lôn lakèe manjadi mudah-mudahan, Teungku. Tapi Teungku, mari lôn sambông laju haba bunoe bak judul, sabab nyoe péng Teungku kana Nabi Allah. Hai adoe meutuwah jeuet, ya, 20.000, dua hai, nyan. 20.000, neubloe saboh jeuet, Teungku. Meunyoe hana péng laén, saboh neubloe. Hana neubloe, neulakèe pré lôn bri. Lôn neupatéh Teungku lôn hana lôn harau keu péng. Neupatéh meu'ah lôn peugah beuh. Beudemi Allah, buleuen puasa, meunyoe maté lôn ikeu Teungku seupôt nyoe sibak bak u hana pusaka tinggai keu aneuk. Hana, nyoe aneuk lôn. Meunyoe hana geubi tanoh lé tuan, hana pat tanoh payah gantung, nyang ban gatir lôn Teungku. Breueh fitrah hana ibi lé keuchik 1.000 sikilo, breueh fitrah hantom geujok Teungku imum meusiaré teuh puasa, breueh raskin hana ibi lé keuchik 1.000 sikilo. Horoi dan kaya lôn hana tanyong nyan. Lôn hana ngiler keu péng. Lôn peugah haba keu Aceh, yo that lôn Aceh mupake. Mohon bak Allah Aceh beubahagia karena pakon. Lôn meukat baroesa di Kota Fajar, itamong ureueng baloi peugah. Soe göt karu Aceh ngon hana karu. Bak na ureueng peugah nyoe Aceh nyoe ituntut merdeka peunoh 200, peugah ilôn nyan pungo peugah haba glang tukang deungoe. Hana lé kabeh. Nyan aneuk keumulôn nyang pat, aneuk keumulôn pat Samalanga, lôn peugah nanggroe rot bak ulama, aneuk keumulôn neudoh teungku. Yah jih ateueh lôn, kon nyoe aneuk keumulôn nyan, lôn meukat malam di Samalanga, ikheun bak lôn, "Om, Aceh nyoe alah hana kamoe, Om," ipeugah. Bak lôn peugah ilôn Aceh nyoe rot bak ulama 200, ikheun bak lôn, "Om, Aceh nyoe alah hana kamoe, Om." Lôn kheun ilôn ka bèk am ngon brôk nyang dong lidah-lidah, keubuka peugah Aceh alah hana kamoe. 350 thôn Indonesia dijajah lé Belanda, Aceh hana ijajah. Kon karena GAM, GAM thôn 76 lahé. Hana ijajah Aceh karena ulama, Teungku. Usur Aceh peuet boh, ié asoe brôk kulét boh u Aceh. Ié asoe brôk kulét boh u Aceh. Ié Taliban asoe mahasiswa brôk GAM kulét masyarakat. Karena meusapat brôk ngon kulét, 32 thôn meusén perang Jakarta han leupah itamong u Aceh. Seandainya kon GAM jimusoh lam geutiek masyarakat, 3 buleuen thôn teuntèe Jakarta, aneuk-aneuk kreh GAM ipo. Ka bèk am ngon brôk lé dong lidah-lidah, peugah ka, ka lagèe manok ngon boh. Peugah meunoe, ya peugah bak boh tuha kèe boh ngon kah. Peugah tuha kah, kah ka dibi lam pungong kèe, peugah lima bak boh. Yo boh meunyoe meunan tuha kèe mangan kah. Peugah tuha kah, ima picék lam boh kèe, peugah nyan tuha. Jadi haba bangai bèk lé peugah ya Aceh Teungku. Bak pesan nyoe lôn keuneuk peugah, sabab lôn hana meuharab keupèng meunoe Teungku. Meunyoe lôn harab keupèng nyoe karena Allah lôn peugah. Tanggal 13 buleuen 2. Tanggal 13 buleuen 2, 2019. Lôn jitelepon u Jakarta lé anggota DPR Demokrat Pidie Jaya, Yeh Kuan ureueng Ulèe Glé. Geuyue kirém paspoto lhèe kali peuet lhèe ôn bak lôn, geupeuteubiet kartu tiket SB keu lôn siôn. Sibuleuen 3 ikoh tiket jak u Jakarta. Ikoh pesawat soe bayeue Bang Yek lôn tanyong, ibayeue lé SBY. Tamong lam istana bebas, nyang penting lôn menjadi julukan Demokrat Aceh. Tanggal 13 buleuen 2, 2019. Pada tanggal yang sama, lôn jitelepon lé Yah Muan Banda Aceh, Sekjen PA. Trok Banda Aceh tamong lam kantor pusat PA, nyan si Abu Radak nyan peugah haba, nyoe sinyoe tukang baca doa. Icok nan lôn lé Adrian Bransa, jipeutamong lôn sebagai jurukam PA Aceh. Uroe kampanye phôn di Lhokseumawe uroe Jumat, ditugaskan lôn jak kampanye u Lhok lé Adrian Bransa. Lôn tamong bak Idarwih u Jeunieb, lôn lakèe pèng minyeuk moto 200, 100 ijok. Lôn meukat barô u hempai di Bukit Jalil lagoe 200 boh minyeuk barangkat u Lhok. Lôn tamong u Lhokseumawe, lôn kompak urat jak kampanye. Uroe Jumat, lôn kheun bak Teungku Ni Geudong u Lhok Lhokseumawe. Teungku, lôn peurintah Banda Aceh jak kampanye keunoe u Lhok. Hana geupeupuai Teungku Ni, geupike pane cangkadak lôn, hana hi potongan. Lôn hana potongan ureueng Teungku. Pike pane ureueng pungo ya ba ureueng-ureueng droe, hana geupakoe. Ka hana, ilôn hana lôn peurumoh. Lôn yakin Teungku Hamid hana cocok watèe geuh lôn. Lôn tinggai lôn Ahmad Dwi jameun, Ahmad Dwi idrop lôn idrop. Abu Hasan Kubu, gobnyan idrop lôn idrop, gobnyan idrop hantom ipo. Lôn hantom idrop ipo. Lôn tanyong ilôn bagian droe, nyan dijaweueb tiga beutôi droe nyoe idrop hana ipo, pakon lôn idrop ipo. Ci jaweueb beutôi. He, he, bèk neukhém, nyan ci jaweueb, bujur droe nyoe idrop hantom ipo, pakon lôn ipo. He, he, hana neujaweueb, han jaweueb, jaweueb ilôn meunyoe kon peugah kon. Droeneuh watèe jidroe nyang hantom ipo, droeneuh tari ureueng. Pak Madiwi ka lagak ureueng Teungku, oh, patah manyam, idong mancong, igoe meuturi jagong, bau keumah ureueng raya panyang. Kulét lagèe kuih mata, meukilat-kilat kunéng. Nyang sama lagak cuma hana beuet geujak lé keudè keu geubang, oh, deungon agam galak keu gobnyan. Droeneuh tari ureueng maka droe hantom ipo. Ilôn hi cangkadak ureueng nyoe, beungèh ilôn, oh, ureueng pencuri rumah ni, ya, buka tu deh. Geugèe, geugèe mana geujaweueb tang ka meuninggai. Jadi, droe kèe mah, piôh Teungku Ahmad lé beuh. Geugèe lé beuh. Nyoe lôn tuan ngon Teungku Ahmad nyoe, na Teungku Tujan meurumpok Teungku. Thôn 65 geujak Kuala Leuge. Kuala Leuge Peureulak. Lôn tuan jak meurantau keunan, siuroe Muharram Teungku uroe, siuroe Muharram uroe gempa raya that di Bireuen, nyang beureutoh keudè-keudè maté ureueng dan ka beureutoh PKI, lheueh beureutoh PKI lôn jak keudè u Laôt, keudè jak u Laôt, keudè Kuala Leuge, likot nyan trok Teungku Ahmad geujak keudè Teungku. Lôn tuan saboh lengking takira dua ngon nyan, lôn jak u Laôt nyan dua Teungku. Abah pesan sekali tanya bak Teungku. Lôn 65 Teungku. Lôn tuan meurantau bak saboh nyan Teungku, salah. Abah pesan sekalian tabi pengertian. Hai Teungku, lôn tuan lakèe mat ureueng syiek, lôn tuan peugah aju. Abah pesan sekalian tuan peugah meunyoe meunan Teungku. Hareuga na hana peurumoh lé Teungku Mika ka hana. Seupôt jitelepon lé Saryani. Ulai-ulai sini dijak keunoe Teungku na peugah haba keunoe, hana peugah haba buklam keunoe. Uku mala na peugah haba. Ibi pèng lé mata bendahara Mujahid Saleh 500. Boh minyeuk moto, lôn bila gas moto, lôn seumayang mugreb hana, lôn pajoh mugreb hana, itamong u Keumala poh 10 malam. Nazir Adam wakil bupati ata podium, trôn jih ék lôn peugah haba, Teungku, saboh teugok kupi hana lôn jép. Lôn woe hinan ibuka rapat lé Darwis nyang pat bak toko bak kantô PA i Bireuen. Gohlom trok lôn gohlom teuh rapat. 150 boh moto Teungku geubeurangkat ureueng Langkat Teumieng ureueng GAM. Dari Langkat Teumieng 150 boh moto geubeurangkat keudeh Meulaboh. Lôn tinggai lôn Sawe dua lôn. Nyan lôn peugah haba jinih ngon Adli Calok ngon Idarwi Teungku nyan apa-apa sekali. Sampai peugah haba ipeulimang ilakée tima macam-macam lé Darwi Teungku. Lôn hai haba lôn bagi kat Dali Jalok nyoe ono kat teubai lôn bagi ngon jeuet keu DPR. Meunan jeuet keu DPR, tatelepon hai beuh, ta-SMS hai balah, peue tapeugah Teungku. Ka na peugah, tapeugah, panyang umu, bani lapang laén, peudoa teuma kaya Teungku. Apa pesan sekalian, beluasan kubu, ikut dia, dia mati laén, peudoa teuma kaya Teungku. Apa pesan nyang keujeuet, maka lôn peugah bak Teungku, apa pesan sekalian, geubeudôh ureueng GAM 160 boh moto geujak keudéh u Meulaboh lam Katemin, lôn tinggai lhok dua, lôn kampanye sampai malam minggu teunang mantong lôn peugah haba. Bak tikongan Kromane, dua lôn ngon Teungku Muhar. Nyan ketua DPR jinoe, ci protokol lôn rata peulosok lôn peugah haba. Ci hôi peudong ikeue lôn padub ribèe na ibi péng. Maka lôn tem kon keu ganya, lôn tem sampai peugah lé lôn, peugah lé awak nyoe droeneuh ka that ngon Teungku Muhar lagèe boh ngon krè peugah. Beutôi Teungku, lumpah rapat lôn ngon lagèe boh ngon krè. Tapi hana jipakai keunong sabab meunyoe boh ngon krè nyang mangat cit boh, krè mé lanya sabe Teungku, nyan sudah pasti. Bak ta rapat-rapat pih hana jipakai keunong Teungku nyan, pat jeuet keunong. Apa proses rapat mantong siap mangat boh nyang keumé ngon krè Teungku. Apa proses sekalian. Nyang keujeuet maka lôn peugah bak Teungku, apa untuk pengertian. Hai Teungku, nyang hana lôn lakèe péng meulimong, nyang kampanye gubernur Raden Abdullah ngon bagaimana, gubernur. Awak Meulaboh lôn kampanye. Tumpah dua ngon Sunarko, saboh pentas ngon mejan Kopassus, lôn kampanye sampai Meulaboh tadong PA, lôn peugah lôn awak Meulaboh bangai meusaboh Aceh Barat. Bahkan bangai tadong PA, man tadong PA bangai, bangai. Peue jeuet lôn peugah lôn meunoe Teungku. Tujuan lôn meunyoe meunang PA untuk kampanye, tatawa ibi péng. Meunyoe tadong ka lagèe mubé rugoe, juga gara-gara peudaplah droe Teungku. Bangai meusaboh kawan tadong PA. Peue jeuet meunan? Ikah gubernur PA, bupati PA, bupati PA, ikah gubernur PA, bupati kon PA. Mak keubeue aneuk bu, bimom nè lôn. Ah, nyan keu bangai, kheun awak Meulaboh, kamoe benci keu GAM, GAM pengkhianat. Bahkan, ipakai Kopassus tukang kampanye. Kopassus ka musoh GAM, ubé nyoe ka tukang kampanye. Baik lôn Kopassus, Maijen Sunarko nyan kon Kopassus, ubé pakai tukang kampanye. Lôn peugah Sunarko nyan mak jih Jawa, yah jih Gayo. Mak Jawa, yah Gayo. Kutacane, Takengon, hamé UPA, tak tega. Deungon na kampanye lé Sunarko, na suara keu PA. Man lé bui pakai asèe, salah lôn dai lôn. Oh, ha, nyan keu politik, meunyoe talé buet ata basa, meunyoe ilôn bui lam berhenti, tolong meunyoe ka asèe takarô. Itu ka mungkin talop lôn peugah ilôn. Nyan keu politik nyang keunyan, nyang keujeuet Teungku politik bloe 1000, bayeue 60.000. Jih mi, jipeubeudoh asèe. Jibloe lhèe nam, jiteubiet nam lhèe, nyan politik. Politik jipeugah mai, peubuet mai, ka lagèe peugah peubuet. Adak meulagèe peugah peubuet, beumaté lôn bansa Aceh hana susah. Meulagèe peugah hana susah, sabab meunoe geupeugah meu-ueh keu beuet. Ueh jakeuet Teungku Imum. Meunyoe meu-ueh keu beuet, ueh jakeuet Teungku Imum, cocok peue hana deungoe? Cocok kan? Na kaya peue geutanyoe bagi keu ureueng gasien na, ureueng miskin na, ureueng keurija na. Nyan meu-ueh keu beuet, ueh jakeuet Teungku Imum. Au dudoe meu-ueh keu beuet, ueh jakeuet pih keu beuet, nyan inan barô salah jeumbrang-jeumbrang keumah Teungku. Hana tinggai sapeue apa-apa. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn apa-apa sekalian. Lôn tuan lakèe mau bèk mupake. Nyoe lôn buka inoe, banyak pat negara contoh lôn peugah. Nyoe lôn keuneuk sambung, lôn nutup terakhir Teungku. Nyang keujeuet lôn kan masalah keu péng lôn peugah haba. Nyoe ubat lôn meukat Teungku. Di teungoh maté lôn ubat.